Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен чечекленет, хитреленет. Республика 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уява тӗплӗн хатӗрленет. Архив ӗҫченӗсем ҫитес ӑру валли пуян тупра хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑна упрама часах ҫӗнӗ ҫурт хӑпартма та палӑртаҫҫӗ. Лӑпланса лармалли ҫук, кӑшӑллӑ вирус вӑйӑрах чакать. Ҫавӑнпах йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеме мобильлӗ ушкӑнсен час-часах ҫула тухма тивет. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре тепӗр 3 ҫын кӑшӑллӑ вирус инфекцине пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫапла вара вилекенсен йышӗ 21 ҫынна ҫитрӗ. Иртнӗ талӑкра 73-ҫынне ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Чирлисен шучӗ 4269 ҫын, сывалнисем 2346. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусенчен хӑҫан тухасси хӑрушсӑрлӑх йӗркисене мӗнле пӑхӑннинчен нумай килет. Сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курнине тата ытти хушусене епле пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенче пулчӗҫ. Чӑваш Енре пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем ӗҫлеме пуҫламан-ха. Шупашкар пасарта та чылай лавкка хупӑ. Апат-ҫимӗҫ уйрӑмӗнче ҫеҫ ҫынсем йышлӑ. Тавар туянакансем валли кунта дезинфекци хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Анчах та ҫынсен пӗр-пӗринчен аякра тӑма кӑтартакан паллӑсем ҫук. Суту-илӳ комплексӗн администрацийӗ ҫитменлӗхе часах пӗтерессе шантарчӗ. Сутуҫӑсем пурте тенӗ пекех маскӑпа перчеткепе. Ку йӗркене тавар илме килекенсене те ҫирӗп пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ вӗсем. Маска тӑхӑнмалла тетпӗр. Маска перчаткӑсемпе. А так калапӑр, тӑхӑнмалла. Чирӗ хӑруш тетпӗр. Чӑнах та ӗнер пӗр паллаканни каларӗ, ик эрне выртса тухнӑ больницӑра тет. Алпа ытлашши тыттармастпӑр, ан тытӑр тетпӗр, юрамасть халь. Вӗсем ҫыртса пӑхма юраҫҫӗ здесь, например, ҫырла темскер пулсан. А халь юрамасть ҫырласене ҫиме. Но хӑш-пӗрсен работниксенчен ҫук шапкӑсем, трудовая книжкӑсем, санитарная книжкӑсем ҫук хӑш-пӗрисен. А так, более-менее, пурин те пур. Покупательсем пурте маскӑпа ҫӳреҫҫӗ, соблюдать тӑваҫҫӗ, потому что пурте хӑраҫҫӗ, что чирлесшӗн мар. Пӗр тетелти лавккасем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Кунта та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Туянакансене пӗр-пӗринчен уйӑракан паллӑсем касса тӗлӗнче ҫеҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене ытти ҫӗре те вырнаҫтарма хушса каларӗҫ. Тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсене вара Роспотребнадзор уйрӑмне ҫитерӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен йышӗ ватӑлса пырать. Республикӑра ҫӗнтерекен продукцин пысӑк пайӗ чӗр тавар шайӗнче сутӑнать. Апат-ҫимӗҫе пысӑк лавккасем йышӑнмаҫҫӗ. Кун пирки паян ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем калаҫрӗҫ. Предприятисен ертӳҫисем Чӑваш Республикин 2024 ҫулчченхи агропромышленность комплексӗн аталанӑвӗн стратегине тишкерчӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ тата Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков хутшӑнчӗҫ. Олег Алексеевич стратегие хальлӗхе йышӑнманнине, халӗ шӑпах ҫак программӑпа ӗҫлекенсен шухӑшне шута илсе унта улшӑнусем кӗртме май пуррине каларӗ. Тӗп тӗллев мӗнпур чӗр тавара хамӑр тӑрӑхра тирпейлеме пуҫласси. Ӑна сутма вара республика шайӗнче пӗрлехи лавкка сечӗ йӗркелеме, интернет-лавкка пуҫарма май пур. Ларура ҫавӑн пекех йӑлана кӗнӗ «Агро-ҫӗр» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗрпӳ беконӗ сысна комплексӗ ҫӗнтерӳҫӗ кубокне тивӗҫрӗ. Аваллӑха, историе сыхласа хӑварма пулӑшакан вырӑнсенчен пӗри – архив. Кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене, хаклӑ документсемпе сӑнӳкерчӗксене ҫитес ӑрусем валли упракансем вара архив ӗҫченӗсем, ӑсчахсем. Атӑлҫири архив учрежденийӗсенчен черетлӗ конференци Чӑваш Енре пулчӗ. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ӗҫ-пуҫа онлайн мелӗпе йӗркелеме тиврӗ. Тепӗр 100, 200 ҫултан ҫынсем паянхи пурнӑҫ чӑнлӑхне, йӑх-несӗл кун-ҫулне ӑҫтан пӗлме пултарӗҫ-ха? Паллах, истори хучӗсем тӑрӑх. Республикӑра документсене электронлӑ енпе пухассине лайӑх йӗркелесе янӑ. Ҫав вӑхӑтрах хут ҫинчи документсем те пӗлтерӗшне ҫухатмаҫҫӗ. Архив ӗҫченӗсем паян ҫитес ӑру валли пуян тупра хӑварас тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ, палӑртрӗ тӗлпулура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра вара республикӑри патшалӑх архивӗн пуянлӑхне упрамалли хушма ҫурт та хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Регионти архив учрежденийӗсен шутӗнче паянхи кун 3 патшалӑх, ҫавӑн пекех 25 муниципалитет архивӗ. Вӗсенче пӗтӗмӗшле 2 миллион та 700 пин ытла документ упранать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи архивсен конференцийӗнче ӗҫлӗ ыйтусем чылай пӑхса тухрӗҫ. Ҫав шутра нумай ҫул пухнӑ хаклӑ тупрана тухӑҫлӑ усӑ курассине те. Паянхи лару-тӑрура ку уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗ общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне пӗтӗмлетнӗ. 2402 пӗрлешӳ пулӑшу укҫи илме тивӗҫнӗ. Хушма укҫа-тенкӗллӗ пулнисен йышӗнче Чӑваш Енри хастарсем те пур. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗ общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурса ҫулсерен икӗ тапхӑрпа йӗркелет. Кӑҫал фонд 4,5 майлӑ проекта ырланӑ. Ку тупӑшӑва Чӑваш Енри пӗрлешӳсем те хастар хутшӑннине палӑртма кӑмӑллӑ. Кӑҫал ҫеҫ республикӑри 32 проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа куҫарнӑ. Вӗсенчен 19-шӗ иккӗмӗш тапхӑрта. Пулӑшу нухратне илнисен йышӗнче ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем нумай, палӑртнин ҫурри майлӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енӗн юн донорӗсем, Атӑлҫири студент отрячӗсен слечӗ, яланах хусканура тата ытти нумай проект пурнӑҫланмалла. Тупӑшу вӗҫленмен-ха. Конкурсӑн ятарлӑ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пӗлтерчӗ. Унта аслӑ ӑрурисене, сусӑрсене, кӑшӑллӑ вируспа чирлисене пулӑшакан тупӑшшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Заявкӑсене утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ сумлӑ парнесем. Чӑваш кӗнеке издательстви тӑрӑшнипе ҫӗнӗ кӗнеке кун ҫути курчӗ. Чӑваш халӑх кун-ҫулне, республика аталанӑвӗн тӗрлӗ тапхӑрне сӑнлать вӑл. Ҫӗнӗ кӗнекене Чӑваш наци музейӗнче пахаларӗҫ. Авторсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и, ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та. Петӗр Хусанкай шӑрҫаланӑ сӑвӑ йӗркисене тӗпе хурса ят панӑ ҫак кӗнекене. Ахальтен мар. Мӗн авалхи пулӑмсенчен пуҫласа паянхи кун историне ҫак сумлӑ альбомра вырнаҫтарма пултарнӑ авторсем. Чӑваш кӗнеке издательстви питӗ тӗплӗн хатӗрленчӗ Чӑваш Республикин юбилейӗ валли. Эпир малтанах кӑлартӑмӑр кӗнеке, кӗнеке-альбом Чӑваш республикисенчен, чӑваш истори ҫинчен. Ҫак кӗнеке-альбомра пӗтӗм чӑваш историне пуҫтарнӑ, ученый-историксем тӑрӑшса ӗҫленӗ. Вӑл кӗнекере фотографисем, архивлӑ документсем тупма пулать. Вӑл кӗнекесӗр пуҫсӑр чи илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем, чи илемлӗ фотографисем ҫак комплект фотографисем, комплект открыток кӑлартӑмӑр. Вӑл фотографисем нумайӑшӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан питӗ талантливый фотограф Александр Агатеев тунӑ фотографисем кӗчӗҫ вӑл комплекта. Паха та кӑсӑклӑ материал авторӗсем Евгений Касимов, Федор Козлов, Сергей Кадыбайкин истори ӑсчахӗсем. Чылай ҫул пуҫтарнӑ, чылай вӑхӑт тӗпченӗ пулӑмсем паян йӑлтах пӗр вырӑнта, пӗр хуплашка ӑшӗнче. Кӗнекепе паллашнӑ май кашниех хӑйне валли усӑллӑ та ҫӗнӗ хыпар пӗлме пултарӗ. Энциклопеди евӗр йӗркеленӗ альбомра ятарлӑ кӗсьесем пур. Вӗсенче истори докуменчӗсен, авалхи хаҫат-журнал ӗмӗлкисем вырнаҫнӑ. Ҫак кӗнеке илемлӗ кӑна мар, тата питӗ пысӑк истори пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесен паянхи кун та алла тытма илемлӗ ҫак япалана. Анчах та вӗт-ха ҫулсем иртсен ҫак кӗнекене уҫсан питӗ кирлӗ чӑваш историйӗ пирки кирлӗ япаласене пӗлме пулать ҫак кӗнеке ҫинчен. Ҫавӑнпа та пысӑк тав ҫак кӗнеке тӑвакан авторсене. Ман шутпа, унсӑр пуҫне, паллах, ҫак кӗнеке пирӗн Чӑваш Республикине килекен хӑнасене валли питӗ лайӑх, питӗ вырӑнлӑ парне пулма пултарать. Чӑваш Ен, ӗмӗрсем иртсен те эсӗ ҫамрӑк. Ку кӗнекене вуланӑ май Чӑваш ҫӗршывӗн кун-ҫулӗпе, халӑх йӑли-йӗркипе паллаштаракан кинофильмсем те пӑхма пулать. Телефонпа ятарлӑ паллӑна ӳкерсе илсен интернет уҫлӑхӗнчи кадрсем тӳрех ал тупанӗ ҫинчи пек курӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кӗнеке тиражӗ 4000 экземпляр. Ҫамрӑк ӑрушӑн паха та ҫӗнӗ материал, аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн вара ҫамрӑклӑха аса илмелли кӑмӑллӑ пулӑм, палӑртаҫҫӗ кӗнеке авторӗсемпе пӗрремӗш вулакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Республика кунӗччен шутлӑ кунсем кӑна юлчӗҫ. Пысӑк пулӑмсем пулмаҫҫӗ пулин те Чӑваш Ен тӗп хули уява тӗплӗн хатӗрленет, урамсене капӑрлатать. Шупашкарӑн тӗп урамӗсене уява халалланӑ баннерсем темиҫе эрне каяллах вырнаҫтарма пуҫланӑ. Ялавсем те вӗлкӗшеҫҫӗ ӗнтӗ. Транспорт ункисенче чечексем ешереҫҫӗ. Шупашкар хулин урамӗсенче унта та кунта картинӑсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ку вӑл Чӑваш Енӗн паллӑ ҫӗр ҫынни арт-проектӑн куравӗ. Анне монуменчӗ патӗнче чечексенчен пуҫтарнӑ Чӑваш Республикин картти пулӗ. Кунта сехет вырнаҫтарӗҫ. Вӑл уявччен мӗн чухлӗ вӑхӑт юлнине кӑтартса пырӗ. Ку арт-объект халӑха илӗртекен вырӑн пуласса шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Хӗрлӗ Чутай салинче те халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Хӗрлӗ Чутай Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсене ирттермелли иккӗмӗш лапам. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кунта та ҫӗнӗ объектсем уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Николай Скворцов. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче «Эпир пӗрле» ятпа курав уҫӑлчӗ. Ӑна кӑҫалхи ҫавра ҫулсене Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине, ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Курава тӗп хулари ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗсенче тӑрӑшакан ҫамрӑк ӑстасен 100 ӗҫне пӗр ытама пухнӑ. Чӑваш халӑхӗ ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрлӗ уяв ирттернӗ. Халӗ асатте-асаннесен йӑли-йӗркипе мешехисем культура паллисем пулса тӑнӑ. Ачасем те вӗсене хӑйсен хайлавӗсенче сӑнлаҫҫӗ. Курава кӑларнӑ ӗҫӗсенче ҫамрӑк ӑстасем чӑваш эрешӗсемпе тӗррисене, тумӗсемпе капӑрлӑхӗсене туллин уҫса пама тӑрӑшнӑ. Тӗрлӗ тӗслӗ техникӑпа ӗҫленӗ вӗсем. Ҫемҫе теттесем ҫыхнӑ, тӑварлӑ чустаран, пластилинран илемлӗ япаласем йӑваласа ӑсталанӑ. Папье-маше, пэчворк, квиллинг, скрапбукинг тата ытти техникӑсенче ӗҫлеме вӗреннӗ вӗсем. Декораципе прикладной искусство, илемлӗх, эстетика енӗпе аталаннӑ. Ачасемпе педагогсем тӑрӑшса, юратса хатӗрленӗ ӗҫсемпе эсир пирӗн сайтра онлайн-формӑра паллашма пултаратӑр. Куравра ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа сӑнарланӑ ӳкерчӗксене те вырнаҫтарнӑ. Вӗсенче кашнийӗнчех ача-пӑча тӑрӑшулӑхӗпе ӗҫченлӗхӗ палӑрать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Евгений Романов, Бахтияр Велеев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.